Ashimwe cyane. Haleluya. Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Turashimira Imana cyane kungene itugiriye neza, itugiriye ubuntu, itwongera umugoroba mwiza wo kuba imbere yayo, aho twariko turaririmba. Mu ndirimbo harimwo gutazira Imana, harimwo gusenga Imana tuyereka n'ivyo twifuza. Rero turashimira Imana kubw'ibihe vyiza iriko iraduhereza. Nitwa Ndize Jean Claude, turagomba kubandanya icigwa tumazeko iminsi, ariko kandi nkuko umusenzi yabivuze, turashimira Imana kubw'ino mvura. Hano Bujumbura tubona imvura iriko iragwa, hariho intara atamvura iriko iraboneka. Ejo namye mu ntara ya Kirundo, bobo imvura yari yabonetse kare baratera, ariko ubunye imirimo iriko iruma. Tubasengere, ariko kandi dusengere igihugu cyose kugira ngo turonke imvura iri ku rugero rwiza, kugira ngo dushobore kuronka ibitubeshaho. Haleluya. Uno munsi ni umunsi ugira gatatu, turi ku cigwa kitubwira ngo gutahura no gukira ibikomere vy'umutima. Umunsi wa mbere twararavye mbega ibikomere vy'umutima ni iki. Twarabonye kandi ukungene bishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bw'umuntu atazi ko yakomeretse, agasanga hariho ubuzima ariko arabamwo, agasanga hariho ivyo ariko inyifato ariko aragendana, atazi ivy'ukuri ko biva ku bikomere agendana. Ariko kandi kuri uwo munsi wa mbere twararavye ibikomere bituruka ku buzima bwa misi yose, ivyo tugenda turahura navyo, hariya dukorera, hariya tuba, hariya twiga. Mu ncamake ivy'ubuzima bwa misi yose bidutera nk'ibikomere. Ku munsi ugira kabiri, no kuvuga mu ndwi iheze, twaravye cyane ibikomere umuntu ashobora kugira akiri muto, ni kuvuga akiri umwana canke agakomereka ataravuka. Twarabonye yuko Satani nta neza canke nta ciza ashobora kwiyumvira ku mwana w'umuntu. Arondera ubushoboka vyose umuntu akitangura kwitwa umuntu mu nda mama wiwe, arondera kumwica. Bidakunze naho amutera ibikomere akiri mu nda canke yavutse, kugira ngo uwo muntu abeho afise umutima ushwanyaguritse, afise umutima udashobora kwiyumvira neza ku bandi, afise umutima w'intuntu. Kuko twarabonye ko naho umuntu ashobora kwakira umwami Yesu Kristo, birashoboka ko abaho atamahoro afise, abaho atamunezero afise, naho umunezero n'amahoro ari ingabire duhabwa igihe tumaze kwizera Kristo. Kuko Yesu ariko arasezera abigishwa biwe, yababwiye ngo amahoro yanje ndayabahaye. Ariko naho yaduhaye ayo mahoro, dusanga hariho impamvu nyinshi turi kuri ino si zitubuza kugendana mu mahoro. Ariko kandi naho yadusezeraniye iryo sezerano, asanzwe azi yuko muri ino si duhura n'ibibazo. Yavuze ati mwisi muri n'amarushwa, ariko muhumure naranesheje. Haleluya. Twarabonye rero ko umuntu ashobora gukomereka akiri muto, kandi ivyo bikomere kuko umuntu atabaraca ubwenge ngo amenye ibiriko biramubako, akisanga yarahungabanye, agakura, bikamugira ko ingaruka mbi mu vy'ubuzima bwa misi yose, aho twabonye bishobora kwinjira no mu bihe vyiwe vy'urukundo, mu kuresha canke kureshwa, bigashika mbere no mu rugo amaze kugira mariage, ugasanga uwo muntu abayeho nabi cyane. Ariko mwibuka umurongo tuguma tugaruka ko muri Zaburi utubwira ngo Uhoraho niwe ashobora gukiza imitima imenetse. Haleluya. Tugende rero turiyumvira ku vyo twagiye turacamwo cyangwa ukungene tubayeho, tugende turatoragura ibiriko biratubuza amahoro. Mu ntambara nyene turimwo, mu bibazo tugenda turacamwo, amahoro twibuke ko ari umugabane wacu. Ni igiki kiriko kirakubuza amahoro? Ni igiki kiriko kiratuma ubaho ugutandukanye nuko wari uvyifuza? Turafise Imana ishobora kudusubiriza urutonde mu buzima bwacu. Kubahungabanijwe n'urukundo, na cyane cyane abakiri bato, ntimuhave mufata ingingo zitameze neza, ahubwo shimira Imana. Hari uwaguhemukiye mutarubaka,
hari uwaguhemukiye mukiri mu rugendo rwo kubaka urwanyu, shimira Imana ko ivyo wabibonye mutarashika mu rugo, kuko iyo ngeso canke ico kintu yagukoreye iyo aza kukinyegeza ukakibona cyangwa ukakimenya mwaramaze kubana, byari kuba bibi gusumba. Ubu unye bwira umutima wawe ati narababaye ariko tekana, imbere haracariho ivyiza. Yesu ashimwe cyane. Uwo yagiye ntiyari uwiwawe, uwo yaguhevye, uwo yakubabaje, uwo yagukomerekeje, mureka agende, ariko bandanye ubuzima, uwiwawe ari imbere. Yesu ashimwe cyane. Uno munsi rero turagomba kuraba igice gikurikira, ariko kandi Imana idufashije kino cigwa tuzokirangiza ku ndwi yindi. Mugabo mu ndwiza azoba ari umunsi wa gatanu urangiriza ukwezi, aho tuzoba turi mu mpwemu y'amasengesho. Rero ku ndwi ya mbere y'ukwezi kwa11 niho tuzorangiza kino cigwa. Abafise ibibazo mwibuke ko nababwiye ko mushobora kuvyandika ku gapapuro canke mukanyandikira ku butumwa busanzwe canke kuri WhatsApp kugira ngo dushobore gufashanya. Ni nkuko ushobora gusanga ukeneye ubufasha bwihariye, ukeneye umukozi w'Imana muvugana, ndahari, canke abandi batama bishengero barahari, uwo ushobora kubona woganiriza ivyawe kugira ngo akuhanure canke akuremesha nko gusengere, urashobora kumwegera kugira ngo ashobore kugufasha. Duhura n'ibitugora vyinshi, rero birakenerwa rimwe na rimwe ko turonka abashobora kumviriza ibibazo vyacu kugira ngo bashobore no kudufasha no mu masengesho. Uno munsi Imana idufashije turaraba ibice bitatu. Igice ca mbere kiratubwira ngo gukomerekera mu rusengero canke mu gikorwa c'Imana. Gukomerekera mu rusengero canke mu gikorwa c'Imana. Ariko hano umuntu yo kwibaza, mbega mu ngoro y'Imana birashoboka ko umuntu hakomerekera? Ivy'isi vyaduhungabanije, hariya twirirwa twahaburiye amahoro, hariya mu muryango ibibi vyatwuzuyeko, ikintu ca mbere tuzi, ahantu hambere tuzi canke twiteze kuruhukira ni mu ngoro y'Imana. Ariko none aha hantu ho kuruhukira birashoboka yuko umuntu hakomerekera? Inyishu ni ego. Kubera iki? Mu ngoro y'Imana naho twakijijwe turabana. Abarundi baramaze ngo hari abantu hamiki urunturuntu. Umuntu nawe ni umunyantege nke, abishaka canke atabishaka arashobora gukora ikintu cotuma ukomereka. Naho yoba umuntu mwibaza yuko akuze mu buryo bw'impwemu, dufatire ku murongozi w'ishengero canke uwundi muntu wese wibaza nk'icitegererezo, menya yuko uwo onye aguma ari umuntu. Ko akiri umuntu birashoboka yuko akora ibintu bikubabaza. Ku vy'ukuri gukomerekera mu rusengero biragoye canke birababaza cyane. Nkuko nayiko ndabivuga, cari kibanza umuntu aje ari kararira yategerezwa kuruhukiramwo, akaronka abamuhoza. Ari umuntu aje ashonje ageze mu ngoro y'Imana, cari kibanza aronkeramwo ibimufasha. Ariko birashika ivyo naho biruko ukababarira canke ugakomerekera mu rusengero. Ariko none wo kwifata gute mu gihe wosanga ukomerekeye mu rusengero? Canke bigenda gute ngo umuntu akomerekere mu gikorwa c'Imana? Nkuko nayiko ndabivuga, turi mu rusengero turi abantu benshi, kandi turi abantu benshi dufise ivyumviro bitandukanye. Akenshi turihenda tukibaza yuko ivyumviro vyacu ari byo bikwiye gukorerwako. Hari igihe ushobora gushikiriza icyumviro, wagisengeye, wacyumviriye, wagitunganije neza, waracyumviriye neza, ariko wagishikiriza mu gwi mukorana, wagishikiriza abandi ugasanga nticakiriwe neza. Rimwe na rimwe uzawumva ngo jewe barangaye, icyumviro canje ntibacakira, bumviriza banaka gusa. Ariko tahura, naho ntagomba kuvuga demokrasi yo mw'isi, mumaze kuba muri abantu babiri, muri abantu murenga umwe, babiri batatu canke murenga, iga kwakira ivyumviro vy'abandi. Icyumviro cyawe nitwitakirwa nkuko wabishaka, ntuhavuce uvuga ngo barakugaya, ntuhavuce uvuga ngo ngwiki, oya.
menya yuko si igihe cyose ivyumviro vyacu naho vyo bari vyiza vyakirwa ngo bikoregweko. Yesu adufashe cyane. Ariko kandi birashika nko mu bantu bari mu makohari bombo kubera bamarana umwanya munini, hari impamvu nyinshi zotuma bakomereka. Uniforme zonyene ndazi ko zishobora gusambura kohari. Ugasanga hariho umugwi ujejwe gutora umwambaro, kwa Mungu muzoririmba, wa mugwi urimwo abantu 2 canke 3, birashitse barahurije ku mwambaro munaka, ariko barawuzanye uciye usanga petetre ufise impuzu nziza, ariko iyo bazanye ukavuga ati ku vy'ukuri iyi mpuzu bariko barazana canke no kurere bariko barazana wapi, ngaha kaguma karatanguye, bibaye ngombwa ukavuga ati je no kuririmba ndabihevye. Imana dufashe cyane. Turi mu gikorwa cy'Imana, ndagomba ko twiga kwakira ibishobora gushika, ariko kandi mbega tuvyakira gute? Iyo turiko turanahanurwa, rimwe na rimwe hari igihe dusanga umengo baturengeye, umuntu akubwiye ati no ngendo yihindure, kino canke no nyifato si nziza, kosora ngaha, tuvuga ati n'urusengero rwanyu ndaruhevye, ntigwarugwa iwacu, turi hano tuharindiririye Kristo. Shaka uzunguruka handi hose wifuza uzosanga y'abantu, mbega hose uzoguma uzunguruka mpaka hehe? Ariko wari ukwiye kubwira umutima wawe ati ndi mu ngoro y'Imana, si igihe cyose ibintu bizogenda nkuko navyifuza, ariko kandi ni nkuko nuko urongoye haba mu mugwi muto cyangwa ku rwego rw'ishengero, arashobora kugufatira ingingo ukabona vy'ukuri kari ingingo yo kuguhohotera, ukabona kari n'ingingo ku vy'ukuri y'akarenganyo. Uwo muntu afashe iyo ngingo, wewe arashobora kuba yifashe yibaza ko ari kubw'ineza y'igikorwa cy'Imana cyangwa kugukingira wewe, ariko iyo vyakiriye ukabona ati uyu muntu arandenganije, cyangwa uwo muntu kujya nababwiye umuntu aguma ari umuntu, uwo muntu agafata ingingo azi ko vy'ukuri agomba kukubabaza. Ivyo ntibibaho. Ariko none tuje twifata gute? Abarundi barayamaze ngo mpungurwa hayakimajije amaguru. Hari abantu nawe wisuzumye ushobora gusanga urimwo, ugasanga hari igikorwa wahoze ukora, mugabo kubera umurongozi kanaka w'uwo mugwi canke mwene so mwari muri kumwe yarakoze ibinyuranye nuko wavyifuza, uvuga ati ko ari ivyo uyu mugwi ndawuvuyemo. Ikibazo nca ndakubaza, uhanye Imana cyangwa uhanye uwo muntu? Wari kukorera nde? Iyo dukomerekeye mu ngoro y'Imana, iyo bishitse mu ngoro y'Imana tugahura n'ibitubabaza, turakwiye bwa mbere kwibaza ku muhamagaro wacu. Ukibaza ati mbega iki gikorwa narinda kirimwo ku bwa pasitori, narinda kirimwo ku bw'umuntu kanaka, canke narinda kirimwo ku bw'igiha canke ku bw'umuhamagaro nahawe n'Imana. Ukaba wahamagawe n'umuntu, ukaba wari kurakora kubwo kunezereza umuntu, biroroshe kugenda. Ariko ugasanga wari mu muhamagaro vy'ukuri wahawe n'Imana, bizogutuma ushobora guhagarara utekanye. Naho wokomereka, naho vyoshika ugasanga ibintu vyagenze nabi, uzokwibuka yuko Imana nta ruhara yagize muri ivyo bintu vyaguhungabanije. Imana dufashe cyane. Iyindi nzira dushobora gukomerekeramwo mu ngoro y'Imana ni ukwizera ibitari ivyo. Cyambu cy'abarahunga ibanga ryo kwizera n'agatangaza. Iyo turi mu ngoro y'Imana turakenera kumva amajambo aturyohera. Iyo ushonje canke iyo ugwaye, iyo uzazaniwe, urakenera kumva amajambo wumva canke bivugwa ko avuye ku Mana, akwereka inzira canke aza kubwira yuko uronse inyishu y'ico kibazo. Ugasanga wifuza ubuvugishwa bugutumbera vy'ukuri ku kibazo urimwo. Ari naco gituma kenshi kubw'uwo mutima usanga twizera n'ibitari ivyo. Ugasanga turahuye n'abantu bitwa ko ari abakozi b'Imana atari bo, bakadubwira ibitavuye ku Mana mugabo bakavyitwa ko bivuye ku Mana. Bakakubwira ngo Imana imbwiye ngo. Ivyo bintu wamara kuvyakira, ukabigendera, ukavyizera nk'ubuvugishwa, warindira ko bishika ukabura,
ukavuga ati ku by'ukuri bamwe bitwa bakizwa siko baca bavuga n'aba escrow ko ari ibyo ndabihebye. Ariko ikibazo, mbega yari Imana yari kubwiye cyane wumvise ibyo wari ushaka kumva? Wahuye n'uwo muntu abona ibiri mu mutima wawe cyangwa abona ibyo wifuza agutumbereza aho washaka. Akenshi ugasanga kubwo kwifuza amajambo aduhumuriza, ugasanga turiko turabwirwa ngo dutange imitwaro, mugabo muri iyo mitwaro tukabwirwa no gutanga ibimazi kugira ngo amasengesho yacu yishugwe. Urashaka inzu, urashaka imodoka, banza utange iki? Ariko somya mu ijambo ry'Imana, ni hehe bidusaba dedouanement kugira ngo amasengesho yacu yishugwe? Ni hehe bidusaba, ijambo ry'Imana ridusaba kubanza gutanga ikori kugira ngo amasengesho yacu yishugwe? Ariko kubw'uko kuntu dusanga dufise umutima utuzuye ijambo ry'Imana cyangwa ngo twemere kurongorwa n'ijambo ry'Imana, ivyo vyitwa ubuvugishwa tukavyakira, ivyacu tukabitanga, bikagenda gutyo. Twarindira ivyo twasezeraniwe tukabibura, tugasanga umengo twosambuka, tugasanga umengo n'igikorwa c'Imana twogiheba. Murazi abantu kenshi bubakira ku buvugishwa butari bwo, abo onye nta mwanya munini bamara. Gukomerekera mu ngoro y'Imana biroroshe cyane niba bukeneye ko ubona canke wumva ibintu bihwanye n'ivyifuzo vyawe. Ariko warukwiye gusoma ijambo ry'Imana ukaritahura, niho n'ivyo bintu byose bigomba kuguhungabanya nk'ivy'ubuvugishwa ushobora kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana. Mumbwire namwe, bigenda gute nk'abantu tuba dufise ubwenge, uhure n'umuntu akubwira ngo ngira ndagusengere, ariko banza ukuri impuzu ndagusiga amavuta, canke ngo kugira ngo ubukene buhave tora umukubuzo dukubura ubukene. Ivyo nibaza ko ni ibintu tumenyereye, turavyumva bamwe n'abandi tukabibamo. Ubukene burirukanwa n'imikubuzo. Hari ibintu byinshi bifatiye ku kwizera umuntu akavyakira gutyo adasuzumye icyo ijambo ry'Imana rimubwira, bishobora gutuma uwo muntu asambuka. Rero gukomerekera mu ngoro y'Imana birashoboka mu gihe udahagaze ku ijambo ry'Imana. Ariko naho biruko, urakwiye kuba ufise ijambo ryuzuye muri wewe rishobora kugutahuza, mbega ibi ndiko ndabwirwa ni biki canke bifise irihe shingiro mu ijambo ry'Imana. Ikindi naco, iyo bishitse ugahura na mwene so akakubwira canke akagukorera ikintu gitandukanye nuko wifuza canke gishobora kugusambura, banza umenye yuko sekibi ni Satani. Jewe ndashobora kuba mfise icifuzo cyuko tubana n'amahoro n'abantu bose, ariko kubwa za ntege nke, kubwa ka kamere kanje ngendana, hasanga vyanciyemwo ndavuze igishobora kugukomeretsa, ndakoze igishobora kugukomeretsa. Ariko tahura, hari mpwemu ibiri nyuma y'ico kintu. Ntidukwiye kwama tubona abantu buri gihe, ariko tukwiye kuraba mbega uyu muntu akoreshejwe n'iki. Muribuka na Satani ukungene yaciye muri Petero. Petero ariko arazana ivy'impuhwe abwira Yesu ngo igikombe kimurengane, ivy'urupfu rwe birengane, ariko Yesu ntiyabonye Petero, yabonye Satani. Yamubwiye ngo herera inyuma yanje Satani. Ariko uwo mariko baravugana ari Petero. Turakwiye gutahura yuko umuntu atarongowe n'Imana arongorwa na Satani. Mbega niyakoreshwa ikintu ninde mukoresheje kikaba ari kibi, ntubone uwo muntu, ahubwo sengera impwemu iri inyuma yiwe, bizogufasha guhagarara neza mu gikorwa c'Imana canke mu ngoro y'Imana. Ese adufashe cyane. Ikindi gishobora gutuma dukomerekera mu ngoro y'Imana ni mu gihe uzusanga umuntu ngo banse kunshira mu gikorwa kanaka mu vy'inzego z'ishengero, duhere muri korali, duhere mu migwi kanaka, sinzi kungene uburongozi bushigwaho birashika bigaca mu matora canke hakabukugena, ariko ugasanga hariho umuntu yaravyifuza, uwo muntu adashikiriwe akaca avuga ngo barya abantu barabagatumba.
bajya abantu baraba nakavukahe canke afise amafaranga canke bigenda gute. Ariko ndababaza, muzi ibitsitaza duhurira mu bikorwa vy'Imana? Umuntu yoba ariko arifuza uburongozi kana kaba ku rwego rw'ishengero cyangwa mu gikorwa c'umugwi mutoyi, uwo muntu nta makenga twomugirako. Abarongozi b'amakorale turi kumwe, mwibutse vya bibazo muhura navyo. Ndazi ko benshi muvuga ati icompa manda yanje igahera nkaronka uwunsubirira, ariko hace haza uwundi muntu aza bironderana n'ishaka ryinshi ngo banse kuntora, banse kumpereza igikorwa kanaka. Uwo muntu ca nibaza, mbega yari mu rusengero kubw'impamvu ki? Hari igihe dukomereka ari twe twikomerekeje. Nico kimwe n'umuntu ashobora kuza kukubwira ngo natsitaye ngo kuko naje mu rusengero nasavye ubufasha babunyimye, ubufasha bw'ibifadika. Singomba kuvuga yuko ivyo vy'inzego canke ivyo vy'ubufasha mu rusengero tutobironka. Birashoboka, inyungu z'ibifadika turashobora kubironka, ariko ntibiba ari vyo dushira ku mutima. Kuko ukaza witaza ubufasha bw'ibifadika ntuburonke, uza gutanga uruvuga ngo bajya abantu nta rukundo bagira, bajya abantu baraba gatumba, bajya abantu. Ariko ikibazo, mbega waje mu rusengero ukurikiye amafaranga? Waje mu rusengero ukurikiye igiti? Waje mu rusengero ukurikiye Imana? Ivyo bintu birashobora kugufasha gushinga imizi. Naho ibihungabanya abantu vyoboneka, naho hoza icitwa igihuhusi, birashobora kugufasha gushinga imizi cyangwa gushira ibirenge hasi ukabaho utekanye. Yesu adufashe cyane. Mu ngoro y'Imana ku vy'ukuri birashoboka ko umuntu akomerekera, ariko kandi ni wakomereka nivyashika hakaba vy'ukuri ikintu gishobora kugusambura, uze wibuke yuko wari mu ngoro y'Imana ku bwa Kristo atari ku bw'umuntu. Muri ivyo bikomere, muri ayo marira uzoba urimwo, usaba Imana igukomeze, ariko kandi akaba ari mwene so yakurenganije canke yakugiriye nabi, umwereka Imana, hanyuma Imana izomenya ukungene bitunganya, ariko wowe ubeho utekanye. Imana idufashe cyane. Igice gikurikira turagomba kuraba ukuntu dushobora guharira abadukomerekeje canke uruhara rw'imbabazi mu nzira zo gukira ibikomere. Kubabarira canke gutanga imbabazi ku muntu yagukomerekeje ni intambuko nziza cyane muri iyi nzira yo gukira ibikomere. Kuko ibi vyo gukomereka uretse bijyanye twabonye bituruka mu buzima bwa misi yose, bishobora guturuka mu vy'ukuntu umuntu yavutse n'ibindi, hari ibikomere dushobora gutegwa n'abantu baduhungabanya, abantu baturenganya, abantu badutuka, abantu batugirira nayo mu buryo butandukanye. Ariko inzira ya mbere ishobora gutuma ubaho utekanye ni ugutanga imbabazi. Gutanga imbabazi bibohora umutima. Ariko kuvuga ngo nta mbabazi nshobora gutanga, kugendana n'umuntu mu mutima vyaranse kumurekurira, ni nko kunywa isumu ukitega ko hari undi muntu apfa. Sinzi ko turiko turatahurana. Ni nk'uko vya bindi bakiri bato babeshana ngo iyo urize ngo amosozi atemba ku matama yanje. Siko muhora muvuga. Nico kimwe rero n'umuntu ashobora kwibaza ngo reka nywe rino sumu ariko haze gupfa naka. Uko no kwihenda cyane. Kubaho wanse kumbabarira, wanse kundekurira, jewe ndashobora gusanga nagutsitaje sindabimenye, wowe ucubaho utuntuye. Cyangwa naho ndabimenya je vyahereye hajya ubuzima bw'iwanje buriko burabandanya, wowe ucugendana intuntu muri wewe, ucugendana umubabaro muri wewe. Kuvyukuri ni wewe uri kuri yica. Tanga imbabazi kugira ngo umutima wawe ubohoke. Birashika ukaba uri kumwe n'umuntu uwo mwubakanye, uwo mukorana, umugenzi kanaka, kuvyukuri urabona ko ari umunyamafuti. Waramuhariye rimwe kabiri gatatu, ariko usanga ari muri vya bindi nyene. Ariko none ijambo ry'Imana naryo ritubwira gute? Dusomye muri Luka 17 ku murongo wa 3 n'umurongo wa 4. Luka 17:3-4 haratubwira ngo mwirinde mugenzi wawe niyakora icyaha
umuhanure, niyihana umuharire, kandi niyakugirira nabi indwi ku munsi umwe agahindukira ibihetangabo ndwi akubwira ati ndihanye, uzumuharire. Ntuharure ubwinshi bw'amakosa. Tahura yuko uwo muntu niwamubabarira, niwatanga imbabazi, ni wewe ubwawe uzoba ubohoye umutima wawe. Turagendana ibicapo by'abantu batugiriye nabi kuva muri kahise. Umuntu akagendana intuntu, ivyumviro bikakubana byinshi, ugenda wiyumvira umuntu kanaka, ariko icyo kubera ciza nuko uwo muntu wamwururutsa ukamushira hasi, ukatanga imbabazi, hanyuma ubuzima bukabandanya. Imana dufashe cyane. Ntugombe ko abandi babaho batunganye kuko nawe byarakunaniye. Ni kangahe ducumura ku Mana ariko ikaduharira. Turagomba kubana n'abantu b'abagororotsi, abantu bari parfait, badakora amakosa, ariko menya ko ivyo bidashoboka. Ukitega yuko uzokorana cyangwa uzobana n'abana atantege nke bafise, bizokoma vyagukomerekeje. Iga gutanga imbabazi, ariko kandi no gutanga imbabazi nturindire ko umuntu arinda kuza kuzigusaba. Birashika ijambo ry'Imana yatubwiye ngo hanura uwo muntu yakugiriye nabi, niyagaruka akihana sawa, ariko nka hamwe atokwihana, nka hamwe atokurondera kubwira ngo mbabarira, tuce tumurindira mpaka ryari. Ariko kuko jewe ngomba amahoro, kuko ngomba umunezero, ngira ibishoboka byose, nari nkwiye gukora ibyo nshoboye byose, uwo muntu nkamuhereza imbabazi. Bishobotse mwegera umubwira ati umunsi munaka warambabaje, iki naka wakoze cyarambabaje kandi ndababaye. Bishitse akababwira ati ku by'ukuri mbabarira, azobara amahoro yose. Ariko naho yokomantaza umutima, mubwira ati ndaguhariye. Naho tobimubwira mubabarire, hanyuma ubuzima bwawe bubandanye. Hari gihe uza wumva ngo ko barakagaye, niwe yantanguye, niwe ategereza gutangura kunsaba imbabazi. Murindire ntaco. Washobora gusanga yibereho atekanye, urashobora gusanga umunezero w'ubandanya, wamubona ukajingitwa, ariko wewe ugasanga ni umutima wawe niwe uri kurononekara. Wamuharira naho vyogutwara iki? Ntumve yuko ari neza yiwe, ariko imbabazi zo kubutanze, ineza ya mbere canke inyungu ya mbere igaruka kuri wewe. Kuko mu mutwe wawe canke mu mutima wawe ugendanye ubwo buremere, hari bikubuza kwiyumvira ibintu bizima. Kuko umutima udatekanye ntushobora kwiyumvira neza. Umutima udatekanye ntushobora kubona imbere heza. Nico gituma tubwirizwa gutanga imbabazi kubazidusavye n'abatazidusavye, kugira ngo ubuzima bushobore kubandanya. Ariko kandi kugira ngo ushobore kwemera gutanga imbabazi, birasaba yuko uburyarya tubuvamo, ukemera ko babaye. Vya bindi vyo guhura n'umuntu yagutsitaje canke yakubabaje, ukamwereka amenyo yo kumunwa, ariko mu mutima utuntuwe canke uri kurahekanya imisaya, ivyo bintu urakwiye kubihagarika. Vuga uti ku vy'ukuri narababaye, sintege nke, oya, ni inzira igushikana kugukira. Emera ko wababaye, emera ko uwo muntu yagukomerekeje, emera ko watsitaye, ariko kandi bigufashe gutera intambuko uja mu gukira. Kandi gutanga imbabazi si ukusiga amavuta ku makosa wakorewe, aho ubwira mwene so ati ego waragize neza. Oya, mubwira ati warankomerekeje, yarakurenganije, yakurengeye akarimbi, yagukoreye ibitari ivyo, mubwira ati warambabaje. Ntuce kumubwira ngo urumva ngo burya byari sawa, hanyuma usigare urahekanya imisaya yarenganye. Oya, mubwira ati umunsi munaka ku kintu kinaka warambabaje, ariko ndaguhariye. Tureke uburyarya. Imana dufashe cyane. Ugasanga twicaranye n'umuntu muri kohari, ugasanga tugendana n'umuntu mu gikorwa cy'Imana, turi kumwe tugatwenga, ariko arenganya. Amakuru yiwe nsigana ndatanga, ku vy'ukuri ugasanga si meza. Ivyo bintu turakwiye kubirengera. Tanga imbabazi ubuzima bubandanye.
mwibuke n'isengesho Yesu yasigiye abigishwa biwe. Muri iryo sengesho aravuga ngo uduharire imyenda yacu kuko natwe duharira abari mu myenda yacu canke abatugiriye nabi. Ko tuguma imbere y'Imana duyisaba imbabazi, twe natwe kubera iki tutozitanga? Ni umugabo yakugiriye nabi, ni umuvyeyi yakugiriye nabi, ni fiancé wawe canke ni umukoresha canke ninde yakugiriye nabi, muharire hamwe ubuzima bubandanye. Ijambo ry'Imana tubwira ngo tureke uburake bw'Uhoraho, uburake bw'Imana bari bwo bukora. Twebwe ntitugombe kwicira urubanza. Nivyakunanira gutanga imbabazi, ntavu utangura kuvuga uvumagura uwo muntu ugira iki. Oya, ijambo ry'Imana tubwira ngo uguhora n'ukw'Imana. Ntitugombe kwihora abatugiriye nabi. Ariko kandi kugira ngo bishoboke biragusaba gusenga Imana. Iyo umutima ubabaye, ikintu cya mbere kiza ni ukwihora. Nakarangiriye nabi, nanje ntaco nomufasha. Nakarangiriye nabi, ahubwo nanje reka ndamwihore. Ariko saba Imana igushoboze, naho hari umuntu yakugiriye nabi cyane, hariho amakosa ku vy'ukuri agoye guharira. Murazi yuko mu Burundi bivanye n'igihe twaciyemwo, hariho umugwi uvuga ngo wo kuvugana ukuri no guharirana. Burya biragoye wumvise umuntu yakwiciye umuvyeyi aguturukiriye ngo burya papa wawe mama wawe nije namwishe mbabarira. Biragoye ariko birashoboka. None ko yapfuye niwa nka gutanga imbabazi, nivyo mujane mu butungane, ariko icabaye ntikizogaruka. Singomba yuko dusasira ivyaha, dusasira amakosa, oya. Ariko iyo utanze imbabazi biratuma nawe ubaho utekanye. Mana dufashe cyane. Saba Imana kugira ngo idushoboze guharira abatugiriye nabi. Ariko kandi sinakubwira ngo nakabutuso ndabice bibi. Iyo ubabaye cyane birashobora kugutwara iminsi uri kuragwana n'ijwi cyangwa uri kuragwana n'iryo shavu rikubwira ivyo kwihora. Mubabarira. Ejo nimwahura birashobora gushika ugasubira ukibuka vya bindi yakugirira. Bwira Imana ati Mana, naho iri jwi risubiye kunzamwo, naho subiye kwibuka ibi, ndagomba kumuharira burundu. Biragusaba umwanya, birashobora kugusaba utwigoro, bikagusaba inguvu. Ariko wumve yuko niwa muharira uwo muntu, niwa tanga imbabazi kubakugiriye nabi, inyungu ya mbere ni wewe. Kuko niwe wa mbere ukeneye amahoro gusumba ujya wundi. Ukaguma uharura ivyo yaguhombeje, ukaguma uharura ikibi yakugiriye, ishavu riraduka, intuntu ikagwira. Rimwe na rimwe ugasanga ushobora no gushika ahantu wiyumvira kwihora, ariko kandi atari vyiza. Saba Imana igushoboze gutanga imbabazi no mu bihe vyoba bitakoroheye. Kuko imbabazi ni kimwe mu bishobora gutuma ugira amahoro kandi ugakira ibikomere vyo mu mutima. Kuko nabivuze, ibikomere tugira hari ibituruka ku bantu badukikuje, hari ibituruka ku bantu tugendana. Abo bantu rero kugira ngo dushobore gukira twiga kubababarira. Imana dufashe cyane. Ninde yakubabaje? Hari n'igihe turenze urugero ukazabumva ngo nzorinda mpfa ntamuhariye. Ico kintu tukirengere. Twige gutanga imbabazi. Ni umuntu yakuzurumye, ni umuntu yakunyaze itongo, kora ivyo wategereza gukora vyose, ariko woye kugendana intuntu muri wewe. Iga gutanga imbabazi kugira ngo ubuzima bushobore kugenda neza. Yesu ashimwe cyane. Icanyuma tworangiriza ko uno munsi ni igice kitubwira ngo ni gute worinda umutima gukomereka. Ni gute worinda umutima gukomereka? Mbega hoho birashoboka? Ego, ariko biragoye. Tugendana n'abantu
badukomeretsa, duca mu bihe bidukomeretsa, vyaba ivy'ubutunzi, vyaba ivy'ingwara n'ibindi bitandukanye, ivyo tugendana navyo. Ariko naho biruko, naho ivyo bihari, reka turabe bikeyi mu bishobora kudufasha kubaka umutima udakomeretswa n'akantu kariko kose. Imana idufashe cyane. Icya mbere, kugira ngo wubake umutima udakomeretswa n'ikintu icyo ari cyo cyose, ni ugufata ingingo. Ukavuga uti naho ibibabaza bihari kandi ari byinshi, ndashaka amahoro, ndashaka umunezero. Intambara tugwana ni nyinshi. Ni nka kurya ushobora guca mu isoko ukabona agahuzu gasa neza, umutima ukakubwira ati aka gapantaro, aka gakanzu karashobora kukubera. Ariko wavuye muhira ufise ikikujanye mu isoko, n'umutahe wajanye urafise ico ugenewe. Kurya bishika ukagwana n'iryo jwi rikwereka iyo mpuzu, ukavuga ati no, iyi mpuzu nahari nziza, ndabona yombera, ariko no munsi siyo yanzanye, reka nkore icyanzanye. No muri ibi by'ubuzima bw'umutima cyangwa kubaka umutima ukomeye, ni ingingo ufata muri wewe, ukavuga ati naho ibibabaza bihari kandi ivyama bihari, ndakeneye kuba mu mahoro. Uti ivyo vyoshoboka gute? Ubana n'umuntu akuryagumba misi yose, ibihe by'ubutunzi ntibiriko birakorohera, kandi uriko urarabisha amaso urabona ko ku vy'ukuri ntivyitegure kukuva imbere vyoroshe. Reka dusome Zaburi igice ca 4 ku murongo w'8. Zaburi igice ca 4 ku murongo w'8 haratubwira ngo, nzokwama ndyama nsinzire ataco nicura, kuko ari wewe wenyene uhoraho umpa kuba amahoro. Nzokwama ndyama nsinzire ataco nicura, kuko ari wewe wenyene uhoraho umpa kuba amahoro. Amahoro yawe ntuyarondere mu bigukikuje. Ku vy'ukuri turavye isi turimwo, dusa n'abantu bahagatiwe n'amacumu, ukisanga umengo uko wokwinyagaza kose uza guhenukira ku icumu rikubabaza. Ariko no hagati muri ayo mahwa, no hagati muri ayo macumu, menya yuko amahoro yawe atava ku bantu, amahoro yawe adakwiye kuva mu bintu bifadika, ariko amahoro yawe ava kuhoraho. Nkuko no mwanditsi w'ino Zaburi yavuze ngo, nzosinzira ataco nicura, kuko wowe uhoraho ari wowe umpa kuba amahoro. Imana idufashe cyane. Menya yuko kuba amahoro bishoboka wisunze uhoraho. Hagati mu ntambara urashobora kumera nka kujya kwa Paulo na Sila, bari mu gasho, barenganijwe, baboshwe, bakikujwe n'abasoda 16. Ariko uwa 16 ni Petero. Bakikujwe n'abasoda canke abarinzi, n'imiryango irugaye, ariko muri uwo mubabaro nyene, muri ivyo bihe bitoroshe, bagatangura kuririmba. Wocumenga ubwenge ntabwo bari bagisigaranye, ariko nuko batahuye yuko amahoro yabo adashoboka mu gihe cyonyene bariko bidegemvya, ariko no mu gihe baboshwe, no mu gihe barenganijwe, no mu gihe bakubiswe, amahoro barashobora kuyaronka avuye kuhoraho. Ugakenera gutekana ariko ubutunzi bwifashe neza, ugakenera gutekana ariko uwo mwubakanye mubanye neza, ugakenera gutekana ariko ivyigwa vyose uri kurabitora, ugakenera gutekana ivyo byose bigukikuje vyifashe neza. Menya yuko uzobaho ata mahoro ufise. Ariko amahoro yacu abwirizwa kuva kuhoraho, ntabwirizwa kuva ku bantu, ntabwirizwa kuva ku bintu. Ikigira kabiri cotuma twubaka umutima udakomeretswa n'icari cyo cyose, ni ugutahura ko agaciro ufise kava kuhoraho. Agaciro ufise kava ku Mana.
kuri bya bindi twabona umuntu ashobora gukomeretswa n'ukuntu yaremwe, ugasanga urafise ubumuga, ugasanga urafise ukuntu ubayeho gutandukanye n'abandi, naho ibyo byose byoba bigukikuje. Urasoma ino Zaburi 139 ku murongo wa 14. Zaburi 139 ku murongo wa 14 haratubwira ngo, ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaje, ibikorwa byawe nibitangaza, kandi ivyo umutima wanje urabizi neza. Yesu ashimwe cyane. Hariho ibintu abantu bafatira ko mu kukwereka yuko utabayeho nk'abandi, utameze nk'abandi. Hariho amajwi ariko araza kwereka ivy'intege nke zawe biturutse ku kungene waremwe. Menya yuko agaciro kawe gakomoka ku buryo bw'igitangaza Imana yakuremyemwo. Twese ntidutegerezwa kuremwa kumwe, twese ntidutegerezwa kumera kumwe, ariko menya yuko kuba waraje kuri ino si uri uw'igitangaza. Naho umeze uko nyene umeze, menya ko uri uw'agaciro, kandi hari impamvu Imana yatumye uremwa. Yesu ashimwe cyane. Agaciro kawe ntugaharure ku bintu, ariko ugaharure kuhoraho. Nico gituma bizoshobora kugufasha n'uwaza kukubwira ngo ingene gisa, urutwe ibiki, uzomenya ati jewe naremwe n'uhoraho. Yesu ashimwe cyane. Ukunyene meze, ukunyene ndi, izi ntege nk'abantu bambonako, ndazi yuko naremwe n'uhoraho. Agaciro kawe kave kuco Imana yakoze, ariko ntikave kuvyo abantu bakubonako canke ivyo nawe wibonako. Ikigira gatatu, menya ko abantu bashobora guhinduka. Icyifuzo canje nuko nkuko nari nabivuze, noba n'amahoro n'umuntu wese. Icyifuzo canje nuko umukenyezi wanje nokora ibishoboka byose akanezerewe. Ariko ndatahura yuko jewe ntari umumarayika, ndatahura yuko ntari Imana. Ndi umunyantege nke nkuko nawe uri umunyantege nke. Tahura yuko umuntu wese naho uwo mwizigira gute arashobora kugutangaza, arashobora gukora ikintu kinyuranye nuko wari umwiteze. Kubera iki? Umuntu n'umunyantege nke. Umuntu arafise kamere, naho yakijijwe arafise intambara nawe arimwo. Mwibuke Pawulo avuze ngo wewe jewe ndagowe, nifuza gukora iciza, ariko ikiba akaba ico kintanga imbere. Rero ntuzutangare usanze wa muntu wari wizigiye akoze ikinyuranye n'icyo wari umwitezeko. Menya yuko ari umuntu. Ivyo muri wewe ukabigendana bizogufasha gutekana, bizogufasha kurinda umutima wawe, naho vyoshika umuntu muri kumwe wari wizigiye agakora ibinyuranye n'ivyo wari umwitezeko. Uzomenya ati ku vy'ukuri naho mbabaye uyu muntu aguma ari umuntu, kandi naho yari yaransezeraniye kutambabaza, naho yari yaransezeraniye kundiha ano mafaranga ku mwanya mwiza, uyu muntu aguma ari umuntu. Ashobora kugukomeretsa bimuturutseko yabiteguye cyangwa atabiteguye. Menya yuko umuntu n'umuntu turatandukanye n'Imana. Yesu adufashe cyane. Ntibizogutangaze umunsi nakoze ikintu kikubabaza. Mu nteguro zanje ntabirimo, ariko nivyashika uze wibuke ko ndi umuntu. None wowe nturi umuntu, sivyo? Ni kangaho ubabaza abandi. Tahura rero yuko umuntu ashobora kugutangaza agakora ibinyuranye n'ivyo wari umwitezeko. Nico gituma ubayeho gutyo birashoboka yuko ubaha amahoro. Igihe kimwe nahuye n'umugenzi yariko yitegurira mariage, ndamubajije uti uri kujahe? Ambwira ati sinzi iyo ngiye. Ndamubwira ati bigenda gute uve muhira utazi iyo ugiye nk'umuntu akuze? Wamaze kudutumira ko ugomba kugira ubugeni, anemo urakuze, birashoboka ko uva muhira utazi iyo ugiye? Ati ku vy'ukuri ntaho nzi. Ati habaye iki? Ati wa mukobwa. Ati hariho ikintu namusabye guheba canke guhindura vyansi. Ati rero sinzi ico ndi bukore. Aho yamaze kudutuma ko muri komite y'ubukwe bwiwe. Ati nabuze inyifato ndi bugire. Nawe mwatumviriza.
ubwa mbere bwo ukwiye gutahura yuko uwo mukobwa ari umuntu. Iyo ngeso ko wamuhanuye bikanka ko ayiheba, banza utekanisha umutima wibaze uti mbega nka hamwe iki kintu atogiheba no mu rugo akakibandanya, ndashobora kuzocihanganira? Ugasanga utazocihanganira, naho wamaze kudutumira muri komite yawe, shaka uhagarike byose, kuko ico ni kimwe, ejo uzosanga hariho ikindi utari bwamenye c'intege nke ziwe. Rero iyo tubanye n'abantu twitegayo cyangwa tuzi yuko ari abanyantege nke, birashobora kudufasha kubaho dutekanye. Ntugombe kubana n'abamarayika kuko nawe nturi umumarayika. Imana dufashe cyane. Ivyo bizogufasha kudakomeretswa n'akana kariko kose. Icya kane cyo gufasha kudapfa gukomereka, iga guhereza uburemere buke ibigushikira. Iga guhereza uburemere buke ibigushikira. Mu buzima hariho abantu usanga umengo tugendana rugagamisha canke microscope. Iyo microscope muri laboratoire kwa muganga barabizi, naho ko barakantu kari munsi y'akanyegeri, ashireze ko cyakiyo cha microscope arashobora kukibona ari ikintu kinini. Mu buzima rero hari igihe bitugora akana kariko kose tukakabona mu ikintu kinini. Umuntu aragututse ucubigira afere ndende, nk'ama umenga igihugu cyose cyo tegerezwa kumenya ko bagututse. Ariko nka hamwe wotahura rino banga, Imana ikagufasha, ikintu kigushikiye ukacakira hanyuma ukagitereka ku ngata ihwahutse, birashobora gutuma ubaho utekanye. Narigeze gutanga akakarore kandi agasubiremo. Hari umugenzi yatubwiye ati, jewe nari mu masengesho, nza numva baraje kumpamagara, tiya modoka yawe aho yari iparitse ikibambazi kiguyeko ingurabe. Kandi ntugire ngo yari modoka izimbutse, ariko nyamuntu avuga ati none ko vyamaze kuba mpindura iki? Tigenda murabihema mufuke nibandaniza amasengesho, nivyashika nkaronka umwanya nzoza. Womengo naho yoba ari imodoka ya kado utaguze, utazi amafaranga yayo, ico kintu kiragoye. Ni naco kintu kigora cyane abantu, amafaranga dusaba kagwira. Iyo ari kanagwira, iki kintu utarashobora kugifata ngo kibe cyo ubuzima bwawe, biba bigoye. Uzotuma ivyashara wumvise ati remorke ziraje zivuye Dar es Salaam ziriko ziraza, usubira gusinzira ariko wumvise zashitse hane Bujumbura. Abashoferi gumutelefona ugeze kuko barawitega yuko umwanya wose gishobora gutembagara bigapfa vyose. Ugasanga ama hypertension yaraduze, umuntu ibifaranga arabifise ari byinshi mugabo ntashobora kubinezerererwamo kubera iki? Yaragize ibibazo biturutse ku ruhagarara. Ariko nka hamwe Imana yodufasha, naho vyo babiruko uvuze ati umushoferi ko namurungitse ndamwizigiye, hakaba hari umuntu aza kumfasha ivy'amakori ni agera ikobero, reka nisinzirire n'ivyaba bikenewe bazompamagara. Ufatiye kuri binini mugabo no ku bintu bitoyi, mbega bijya bigushikira wowe uvyitwaramwo gute? Ibibazo nivyaza ukagomba kuvyagura bikaba binini, bizoba binini kandi bizokuremera. Ariko saba Imana iguhereza umutima wo kwakira ivyo biriko biragushikira, uvyakirane uburemere bukeyi ugereranije nuko vyifashe. Ni gitutsi bagututse, nk'akarorero nk'umuntu ashobora gushavura ngo bamututse ngo ni imbwa, none ucukuga urahavubayo. Nivyo uwo muntu arakuburiye isoni, uwo muntu kuvyukura kubwiye nabi, ariko none birakwiye kugira ngo bice bikura gose. Icuri ntikica gihindurwa n'iryo jambo bakubwiye.
igaguhereza agaciro gato ibibazo bigushikira. Narigeze gukora ahantu, umwe mu bashefu baho hantu yari umuntu agoye kubana. Dusanga sosiyete yose abantu tuba mu ruhagarara. Ushitse ku kazi ukumva vy'ukuri yuko winjiye ahantu habi. Abadamu twakorana byarashika nukuririra ku kazi bigashika. Winjiye mu biro by'uwo muntu, abenshi ageze imbere y'umuryango wumvise yuko ari we yagutumye ko wasanga babanje kugira gutyo. Cyakimenyetso cy'abagatolika cyo gusenga, sivyo? Kukubera iki baba bazi yuko minjiye ahantu bataza gusohoka byoroshe. Byarashika bagasohoka nyabiro bariko bararira. Abandi kubw'amajambo mabi nyamuntu yabari yababwiye, ukazamva ngo no musinaraye ntasinziriye. Tukaraba ntaco turi bukore kugira ngo umuntu tumuhindure. Ntaco turi bukore ngo umuntu tumuhanure ngo ahinduke. Ariko ndabwira abo dukorana ati naho biruko, aya mafaranga duhembwa ntahuriye n'imitima yacu. Nitwagwara hypertension cyangwa tukagwara ihahamuka, aya mafaranga ntaco azodufasha. Turi hano kubera dukomeye. Rero kubw'ivyo nta mugumuko ngomba ko tugira, ariko twige kubana n'uyu muntu, tumufate nk'umuntu agwaye. None uhavushavurira umuntu w'umusazi? Umusazi naho yogutuka gute uramubisa ukirenganira. Naho yogutera ibintu Imana igufashije ntibikugeme cyangwa ntibikubabaze, uvuga ati ndatomboye ndirenganiye, ntushobora gushavurira umusazi. Rero ati uyu muntu ntitumufate nk'umusazi, ariko tumufate nk'umuntu afite ikibazo. Twige ingane tubana nawe. Mukiri kumwe arashobora kugutuka ukumva kutuntuye, ariko ivyo bitutsi vyiwe bimusigira imbere yiwe hama wisohokera ubandanye. Cyane babwiye atumviriza, kuko nakire na telefone yiwe kenshi byaba ari ivyo bitutsi kunjyagumba. Nababwiye atumviriza, telefone niyo niguriye. Mukabona amasaha y'akazi araheze, ndageze kuri rigerembo ndagiye. Ivyo akazi ndabisiga hajya nyene ku irembo. Hama ntangure kwimvira umuryango wanje, niyumvira ishengero, niyumvire n'abagenzi, niyumvire n'ibindi by'ubuzima bwanje. Hanyuma ninagaruka bya bibazo byo ku kazi nzobihitana ku irembo ndavyinjirana. Mugabo kandi naho yomfata nabi gute, navuga ati je umutima wanje ntawe nshobora kumuha. Igihe kimwe byarashitse nanje ndinjira mu biriwe, ku vy'ukuri arantoteza bimwe bishoboka. Iyo nza kuba nk'ababakenyezi nari gusohoka ndiko ndarira. Numvise umutima watuntuye, candasohoka, camanza ndazunguruka mu yandi mabiro, abantu bose ngenda ndabaramutsa kugenda be kwivyumviro vyohinduka. Ngenda ndanaririmba, tuca duhura n'umuntu ambwiye ati wowe shani sawa uguma winezerewe uguma utwenga uguma uri kuraririmba te. Mugabo ku mutima yaza gukingura gato ngo arabe ko ngene hari hasi. Nari mbabaye cyane. Ariko naramenye ati uyu muntu naho imbere yiwe ndahababariye, ubuzima butegerezwa kubandanya. Narondeye ibintu bishobora gutuma nibagira vyihuse ibibazo natewe n'uwo muntu. Rero mu buzima bwacu kugira ngo dushobore kubaho dutekanye, imitima yacu idakomeretswa n'icari cyo cyose, ico kintu kigusetse ntaco uri bukore ngo ntikigushikire, mugabo ko cyagushikiriye uza guhindura iki? Cururutse hari mu buzima bubandanye. Usanze ari ikintu ushobora kugira ico gikoze ko ukagikosora, sawa gikore hari mu buzima bubandanye. Ariko ni waca wicara uri kurarira, mbega uza guhindura iki? Ariko saba Imana ico kintu nicyagushikira, ico kintu nicyakuboma, unyingishe aho hantu cyakubomye, donc no kumutima canke n'ikintu cyari cyo cyose, hanyuma wibaze ukungene ushobora kubandanya. Ntuce wicara wikoreye uwo musozi w'ico kintu cyagushikiye. N'ubumuga bwagushikiye canke habaye ikintu kanaka, mbega ni ikintu ushobora gukosora, ugasanga ari cyo gukosora gikore, ariko ugasanga ni n'ikintu udashobora gukosora, igakubana naco. Yesu dufashe cyane, twige guhereza uburemere buke ibidushikira. Ivyo vyari ibintu bikeyi bishobora kudufasha muri ubu buzima, kuko ingwara ntaho tuzozihungira.
naho twokwirinda gute izo zizodushikira. Ubukene burashobora kudusatira, ubutunzi naho bwogwira, ivyo tuma duhomba mu kintu kanaka birashoboka, ariko mbega nivyadushikira tuvyakire gute, twifate gute, igakubihereza uburemere buke. Yesu adufashe cyane. Ndagomba ko dusenga Imana kuvyo tumaze kuvugana vyose. Ndagomba ngo ritubere isengesho kuri twese. Ibikomeretsa birahari, ariko kandi tubwirizwa kubandanya ubuzima bwacu ivyo bikomeretsa bigihari. Ibikomeretsa birahari, tubwirizwa kugumana umunezero, tubwirizwa kuryama tugasinzira, kuko uhora hari waduha kuba amahoro. Kandi tubwirizwa kubaho amahoro, kuko uhoraho ariwe asanasana imitima yacu yashwanyaguritse. Nirihe sengesho wifuza? Ukaba turi kumwe hano uvuga ati ndakeneye amasengesho ku kintu kanaka, bivanye n'ivyo tumaze iminsi turiko turavuga, wova hasi kugira ngo dusenge Imana. Ibibazo birahari, ariko ubuzima butegerezwa kubandanya. None kugira ngo bubandanye bigende gute? N'umuntu yagutsitaje, n'umuntu yagukomerekeje, byarakunaniye kumubabarira, va hasi usaba Imana guhereza umutima wo kurekura. Uwo muntu mubabarire, umutima uronka amahoro, ushobore kubandanya ubuzima bwawe. Warahungabanijwe n'ibibazo byinshi, wisanga uri mu bihe akana kariko kose gashobora kukubuza amahoro, ariko ivyo sivyo ubwirizwa kubamwo. Haguruka usaba Imana guhereza umutima ukomeye, ubwira Imana ati Mana, naho ibimbabaza ari byinshi, naho mpagaze muri kino kibazo, naho mu rugo rwanje hariho izi ntambara, naho mubiri wanje ufise zino ntege nke, ufise ino ngwara itarakira, naho ku kazi ibintu bitifashe neza, ndagomba kuba amahoro no hagati muri zino ntambara ndimwo. Uve hasi kugira ngo dusenge Imana. Ibitubabaza ntaho twobihungira, ariko nivyadushikira dusaba Imana kugira ngo duhereze umutima ukomeye, umutima ushobora guhagarara, ushobora gutazira Imana no hagati muri izo ntambara. Isengesho wifuza iryo ari ryo ryose, naho tutokurirwa turabidomako, ukumva hari icyo wabwira Imana, wova hasi kugira ngo dusenge Imana. Umutama w'ishengero Janvier ashikana dufashe mu masengesho, ariko kandi tubandanye dusuzuma ubuzima bwacu, dusaba Imana kugira ngo no hagati mu ntambara idushoboze gukira ibikomere, ariko kandi dushoboze kubaho ubuzima burimwo amahoro, naho intambara zitoba zirahera. Imana ibahezagire cyane.